Sa kan duh i choi i armul bantuk, hnahchuah bantuk, caku bantuk in thidin te zong i choih khawh mi thifak le bang kan cu chim hau lo, tlau lak kan choih la. Thidin te hmanh nih Zawtfahnak le vawlei na thup i harnak mi tete ton caan hmanh i lungre thei i olok a chong i zu hmuh i sa hmuh i nu hmuh i pa hmuh i chaw le va hmuh i a tlu a ril lengmang mi a choi lengmang mi nang le kei kha Simon si ti loin amul zaku hnahchawl si ti loin lungtum kan ti cang. Kha lungtum kha ti hi lungpi cungah hin ka phun cang i sual rianṭuannak le mithi khua zong nih zeihmanh a tei ti lai lo ti. Hallelujah. Nang cu lungtum kan ti. Kha lungtum cungah khan a ti lo. Kan hawile Roman Catholic pawl nih Peter cungah khan Khrihfabu hmasa Khrihfabu kan dirh an ti si lo. Peter cungah dirh lo. Peter cu lungtum tinak si. You are Petros. Greek holh in Petros ti cu lungtum. Amah Jesuh lei kha Petras. Petros, Petras. You are Petros. On that a ti lo. On this Petras, I will build my church. Nang cu lungtum kan ti. Hi lungpi cungah hin, kha lungtum cungah ti lo cu, hi lungpi cungah hin ka Khrihfabu ka dir, ka phun. Sual le na le thihnak zong nih zeitin a tei lai lo ti. Hallelujah. Hallelujah. Cucaah cun Thiang Thlarau nih Jesuh Khrih ka fiang te an hngalhter lo ahcun nangmah hngalhnak sawsawh kha cu minung sinak in hngalhmi si cu. Cucaah te ngai hmanh. Lai Evangelist mi hmasa phunphai te kan ei chih caah an rak huat tukmi bia cu zuding sa eimi cu an hua lo. Dawtnak a nei tung i barbecue hna nei tung i a piangthar ve lem lo an huat tukmi cu a rang bik ceu te hna nih dawh minung nih Pathian kan zum khawh lo an hei ti cu dah kan zum khawh lai lo kan zum le kan zum hi ti cu kan zum le kan zum hi ti zumhnak cu kan lo cu khuadaw ne thong khualu tiang Pathian na zum maw tiah nan khuami ka ba he hna law zum an ti vial la an zapi ma na kai la lo. Minung lei zumhnak kha zumhnak thi si. Thiang Thlarau in Pathian hngalhnak taktak, Thiang Thlarau in zumhnak taktak kha Pathian nih a theih zumhnak cu si. A nungmi zumhnak cu si. Hallelujah. Amen. Palei nih Jesuh le zul cio ko cu. Zawn Simon nih pei nang cu cung in a rami Pathian fapa Messiah na si a van ti tuk ah khan. Aw, na min ah Simon si ti loin Peter kan ti cang. Lungtum kan ti cang. Kha lungtum cungah khan kan Khrihfabu kan ti lo. Nang cu lungtum kan ti, lungtum ko ka Pathian nih my church ka Khrihfabu timi cu lungtum ka si cu. Amah a hngaltu vialte kha Bawipa nih ka Khrihfabu a timi cu si le cu ka Khrihfabu timi khoi dah dir? Amah lungpi cungah kan dir kan si. Hallelujah. Amah lungpi Jesuh Khrih i dir simi cu thipi na hrawk kho ti lo. Ruah zong nih hrawk kho, tilian zong na hrawk kho. Cucu Johan thawngṭha dal riat na rel tawnmi a thar in ka van rel lai. Kha ṭha tukmi Baibal kan rel zungzalmi te kha Johan pariat 31 in 32. Cucaah Jesuh nih amah a zummi Judah mi hna kha kha amah a zummi ti cu hi. Cucaah Jesuh nih amah a zummi Judah mi hna kha ka cawnpiaknak kha nan zulh ahcun a ka zultu taktak cu nan si lai. Hallelujah. Amah a zummi Judah mi hna kha nan zapi tein nan ka zumh piak ko hi. Keimah mi na si a ti rih hna lo cu. Jesuh nih amah a zummi Judah mi hna kha ka cawnpiaknak kha nan zulh ahcun a ka zultu taktak cu nan si lai. Nan si. Biatak cu nan hngalh lai i biatak nih cun an luatter hna lai. Hallelujah. Biatak hngalhnak nih luatnak. Vawleicung ah a nuam bik cu luatnak si cu. Luat nun hi vawleicung ah a nuam bik a cungnung bikmi nun a si. A luatmi nun cu zeitluk in dah a za a luat. Vawlei a thihmi nei ti lo. Cucaah kan Lai nunphung te ka chim tawnmi pakhat cu tihin si. Laimi cu miluat kan si. I manh lo timi nih pipu chan in Lai phung hrim lai, Lai nunphung ah hin i manh lo timi nih a kan uk bal lo. Laimi a kan uktu cu dawtnak si. Nu le pa rian an ṭuan cuahmah lio ah fale nih ka pa, ka nu, mileng kan nei an ti ahcun zei bantuk rian kha fawi tuk in a chia kho i a kaltak khomi miphun kan si. Mileng ah upat dawtnak sunlawihnak he rian zei a herh mi zong a kaltak kho tukmi miphun kan si. I manh lo nih Laimi kan uk bal lo. Dawtnak na kan dinnak na kan Laimi cu miding miphun kan si. Mi um lo karah mi chungah a lut balmi kan si lo. Nungak in a tlangval khat cung an rak riak la lakha buai bal lo. Atu chan ahcun riah hau lo in lakha buai mi kan ṭhahnem ngai. Hlan lio Lai nunphung ahcun nungak inn ah tlangval an riak lakha buai bal lo. A dingmi miphun kan si. Pipu chan ah kham lo ram phan ni lo lai ram ah Bible um lo rian um lo Christmas um lo pipu chan ah lai kai ai pipi pup an i chu ai ko cing Pathian a ti bak mi lai miphun kan si an pipi ni chun ai ko cing Pathian an rak ti bak tu an mi te ai lem lo tuk mi nungak tlangval bak khan an hmuh lai pate nute kan cu ti rum lo cun um khuazing Pathian hna na tlai lai lu tuk aw ti Lai pipu hna nih an rak hman mi ko That ngai ding hman Laimi cu a karh lak in zeihmanh mirum sifak an phun hna lo. Hlanlio Laimi phun lungput nih lung ka hlang chialmal ṭheo tawn i mingei mirum hna nih sifak ngakṭah zawn ruat tawn hna. Zakhat an cawi, zakhat an cham, relkhat an cawi, relkhat an cham. A karlak hi Laimi nun le lungput cu rak si bal lo ee. Jesuh nih lungput le Laimi lungput thil bangin an tlau dih ai cang ee. Mah zawn ruahnak lawng in a khat. Nihin ni kan ram hi zoh hmanh mah zawn ruahnak khat cang. Jesuh nih lungput zong a tlau, Laimi lungput zong a tlau. Laimi cu a karlak a rak duh lomi kan si. Bible kan van hmuh ciammam le Pathian Bible kan van le Pathian cakuat kan van rel tikah a karlak a duh bak lomi cu Pathian a si. Cucaah Laimi cu Pathian miphun kan si. Pathian biathli a kengtu kan si. Hallelujah. Kan kalnak hmun kip ah biakṭheng a tuahmi miphun kan si. Biakṭheng loin khua a sa balmi kan si lo. Tutan ni caan ah caan Lairam ah Khasolo an ra kan hlanpi ah Judson siangbawi Kawl a phan nain Kawl miphun cu Pathian miphun taktak an rak si ve lo caah an nun ah Pathian biatak kha Khrih khamhnak thawngṭha kha a kep a har tuk. Atu hi kanmah MMI rianṭuannak Bawipa nih chuahchuah le minung thawng riak deng lo Kawl bak Khrihfa an cang i Bu dang nih an ṭuanmi i thlarau tlau Bawipa a tlaihmi hna cu zeicah dah a kan si chinchin lai. Kanmah MMI santlai lo te nih nin ah rianṭuantu hi ti tarna bak thawngṭha chimtu bak Laimi nih Pathian kha an ka hlengphet kan thiam lo. An biaknak kha kan rak biak ve lo tikah an ka hlengphet kan thiam lo. Cucaah cun MMI nih saduh kan thah i lungṭhi kan tungmi siseh kan timi cu kan director Reverend Unhei le Reverend Dr. Kha Cung Ceu bangin kan kalpi cuahmah mi cu anmah bak kha nanmah American lei kut a van saktu nih zingka pathum pali in pucim lo in nan thawh i rian nan ṭuan pi tein Zan le chunglam pathum pali nan kal zan ko nan ṭuan mi tein missionary rian ṭuan ah Kawl thlarau tlau tlaihnak ah chaw le va nan pek mi te kha Kawl pa bak a piang tharmi Jesuh Khrih phaya dungci kuwai le a timi hna Jesuh Khrih cu ka khamtu ka Pathian ka si a ti zaka zakhat Jesuh min in tipil a ingtu kha anmah kha zathum reng lo thawngtha chimtu ah thlah an si. A kawl bak Khrihfa cangmi thongriat reng lo si cang. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucaah MMI hi keimah nih cun Laimi kan kut vialte hi MMI ah i tong dih selaw a ṭha ko hnga dah aw ka ti. MMI cu bu a si lo, M lo si lo. C ai tel lo, chat ti si lo. Myanmar Mission International vawleicung pumpi a ummi Laimi vialte hna kut le neihchiah hmangin Kawl thlarau tlau tampi tlaih kha kan Pathian a kan fialmi si. Hallelujah. Cucaah nanmah nih law nan mit ku cim lo bu te le nan theih bu te i rian nan ṭuanmi te i Pathian thluachuah nan tonmi kha nan man nan kut nan man sakmi te kan atu hi thlarau tlau tampi na thleng cang cu kan Pathian min cang thangṭhat ko seh. Hallelujah. Cucaah cun Thiang Thlarau kan timi hi Dawtnak lawng ah cawngmi Thiang Thlarau tak a min zeidah si tiah hngal ve lem lo pawl hi dotla ngai mi ca chutnak kal ah Kawl holh cu tabawa tiah mi upama dotla mi ca chutnak kal ah ton cu nurse a cawng tapua a cawng uansuai a cawng doctor zong an cawng an thiam tuk Na bawi cu cutin a si. Nau cutin um ding a si ti ti ai thiam ka ah thla thum a si ah thla ruk a si ah cutin ti an cawn an thiam dih. A cawng i a thiam ngammi nurse pawl le sisama pawl ti ko cu an cawn an thiam bak. Nau an pawi lo. Nau a pawi ve lomi sisama cu a thi a pit bal lo. Thafatin te an hi chu. Thano a thei bal lo. Pahnihnak, thano a thei bal lo. Pathumnak, a pungsan aa rawk bal lo. Palinak, a nih in a cawl ngam. Panganak, min chawng tu a ngei lo. A thi ding ah thi in ti le nu cuai thi ti si ko. Ani nu ti kha um ti lo. Hakha minung tampi fa nei lo le lo a thi te la le o te thi ti le ani pa ti um lo in JCB pa thi ti te la o te ko ne na JCB na pangan an nei se ti na pathum na an nei le an ruk tuk le ti mu ha Taphua, Wansuai, nurse an cawn an thiam bak fa pawi lo. Fa pawi hi zeidah a si ti kha an pum bak nih a thei lo. Sihmanhsehlaw a cawng bak lomi lai le lo tho pawl tiang man ta bual kullipi khan ba bai. Na le pawi jabam le kan fanu le pawl na le pawi bak le e kha nau a cuang cang ti neng hmanh nak cu nan thi pit lai. E kan nu kha mi ka sut ti lo e aw ka thi pit nau a cuang cang ti neng hmanh le nan pa le innchungkhar ah nan hmai ai dan cang cu nan na lawm cang cu vawlei cung i fa pawi lo hi kuat a tlai ngai ti cu a theimi nih cun nupi nei tung i fa neih lo i tuk le bang kha kan sa thiam mi nupa nai fa an nei dih lo le voi kan nih tu le hin a san san kai lo kai ko ka bang se lo ti ka duh ngai. Zeicahtiah ka ruah nak i nau pawi kho bak lo nau nei lo bak i minung 13 hrawng nih Pathian rosung fanu fapa an neih cang caah kan Pathian min thangṭhat ko seh. Sarah nau inn chung i Isak a cuantertu kan Pathian cu an cungah lang ve ko seh. Hallelujah. Ha. Le nau pawi lomi a. A cawn lawng cawk i thiam ngam pawl, nurse, taphua, wansuai pawl cu an ni chu peng ko. An thi pit lo i cu. Pahnihnak, thano an thei bal lo. Pathumnak, an pumsa a rawk lo. Palinak, an nupawl an cawl. Panganak, min chawng tu an thei lo. Sihmanhsehlaw a cawng bak lo i naupawi kong a dah ti zong thei bak lo i naupawi bakmi cu pakhatnak a thi pit cu te. Hello, ka thi pit cang. Nau ka cuang ti a hlat ai lo. Pahnihnak, thano thei. Amah nih thano thei lo, a chungnak tein kan thano thei. Thiang Thlarau kong tu ka chim duhmi si aw. A leng lawng in na thiam in na sak duam mi, a cam lawng na thiam, na chim lawng na thiam i, a ngaih lawng na thiam i, chung le Thiang Thlarau taktak te na pawi lo ahcun Eden hlun chiatserh na sinak thisen na bal lai lo. Chiatserh fa na si kha na thin a phang peng ko lai. Theihṭha hmuh na nei lai lo. Pathian fa taktak khap taktak ka si. Nunam nunnak ka ta si timi kha na nei lai lo. Eden hlun chiatserh fa sinak pi kha tlang peng ko lai. Na thi ve bit lo cu. Vawlei ram cawngkai leicung minung nih Pathian duh lomi sualnak kan tuah ruangah Eden dum ah chiatsernak in Bawipa he pehtlaihnak cu mi pakhat Adam ruangah a cat cang. Satan duhnak kan tuah ruangah minung cu Pathian lungthin chungah sual phawt kan si cang. Zungzal thihnak hell mei chungah a thi dingmi kan si dih. Pathian lungthin chungah kan um kho ti lo. Thiang Thlarau a ngei lomi paoh cu an Eden nun hlun thisen kan lo. Kham an i fiang lo. An thi hnu kal an thei te bak lo. Thangthang bu cang tuah lo ah ning an ni thanpi thawk than nun kan cawng kan cawng kan cawng le dan le cang ah an khua bawipa Pu Ruang Mang Keimah hi tangtang na si caw tangtang mi si ka nak si cu. Kha ka khua bawipa au thong ti mu ka ruang hong dir ta dir. Ka ruang tu ta ka min chit tong lo cu ro zum la sai sa bi bawipa nin nun ter salo. Ta ka min chit tong lo koi da na kal lai ka ti ai ruat a dir ve tu tha ten. Kha ka zapi ai oi khua bawipa ka hal lai ka ti. Ka thu ne zan he ṭawn he thawng cu chim si cu an dang nih kan rak fiang tuk le Peter Peter ti min man khen mi pawl kha a fiang mi si cu Simon pawl cu fiang hlei lo cu Simon pawl kha cu lenglei mi nih tin an ti ti chim kan thiam nang na va tlai thiam ma mei hi lenglei mi nih ti pawl te nan thiam mei sei Sihmanhsehlaw kha nangmah teh tiah cun na lo ko. Nang teh aho dah ka si tiah cun nan lo ko. Pathian nih vawlei a tuar nan ka ngei cu na peng ala cu ni kham salai ti le kha asin a ka kan cang caah a kan cang hna caah ti ka sa lo cu a kan cang hna caah ti hla ka sa lo cu a ka kan cang cang ti a nan sak ti the ka lo ka ti chi ka khap ni chen ai ai siang tak lo ka chim ma eh di nan sak mi le nang ma pe nan hlat tuk de hi nan hlat tuk bu pe la alo sa pi la sak ko hi ku chu hum dia na sak ko lo aba cha pe na sak ko hi are re nga me nga ni aba salam si chu a chui le nga si chu hi motor zong aba inn zong aba le ko aba khamnak zong aba an kan ti chang aba vek no me nga tu kan hi aba ram si hi Jesuh Khrih a kan khamnak aba sa lo. Hallelujah. Calvary cu aba sa lo. Ku cung um si. A cui te kham ba ti Calvary ai tial si. Aba duh lo ku cung um bak si. Hallelujah. Amen. Cu ku cung um bak a si mi ti pei. Lunglawm tuk na dirpi kho lo tu ti ca na nun thinlung rak uk tu kha Satan si tu. Hi vawlei khuazing ṭhalo nih khan an lungthin kha muinak chung a hlen khum hna. Cucaah Pathian ceunak an hmu kho lo ti kha i cu thiam ah Rom pakhat kun khat Korin kuat khat dal li tang li ah um fawn. Annih nih an duh ko lo. Pathian fa ka si, khamh ka si. An ti khawh lonak le Bawipa na lawmh khawh lonak cu hi vawlei khuazing ṭhalo nih an lungthin kha muihnak chung i a hretkhumnak caah a si. Pathian ceunak an hmuh sual lai ti a phan caah a si. Ha, cucaah cun Eden hlunchiat fa kan sinak thil san a pi rih lomi kha na ruah ah dah si? Thlarau na pawi lo cu. Thiang Thlarau a pawi bak mi cu Eden hlunchiat fa kan sinak kha ai rawk dih cang i Eden thar thluachuah lo a co ding kan si cang. Hallelujah. Hallelujah. A pahnihnak khan kan theih cang lai. Bible rel rumro ah kan chung nau te nih duh cang ai. Hallelujah. Thlacam rumro duh cang ai. Sawm a hau lo. Sawm sawm na thlacam mi cu an sawm cuak te la lo le na reng te la cu. Tlang tu bual khi zo dai ti mu ko tu lo le phone lo ka ti mu le ma te perel me ahcun a rocar dih le a hna nei lomi fur ai dilmi cu cu sawm caan lo i thla cammi kha cu a an sawm cawk te dah lo lo le van April May cun na kak fur te lai cu ti a hmu lomi fur caan lo ti ai dilmi te tak cu a ho reu le pei reu sawm le reu lo a kak ti a hmu bal lomi vawlei tu kiu lo lo a kak la lo Ti a hmu tung a hmu thai lo i a kak cu. Mi sawm chom lawng i thla cam duammam mi, mi sawm chom lawng i heh a vai hek mi. A thiang thlarau thawng lawng i na si hei ti. Bang an thiang thlarau nei cu. Kan tian le na lo ko cu. Cu thiang thlarau taktak um ahcun kanmah lawng te kan rei hawi hau lo eh kanmah lawng te khin kan i lawm peng ko. Hallelujah. Mi tampi lawng i so a pawl mi tlawmte i phungchimnak a huam setsai lo atu dan hi Thiang Thlarau lo se rua lo ti caan bak ba hei chim tuk ka lai muan mi tlawm mi thachiat mi tam mi thanuam ka Thiang Thlarau kan lo Pathian Thlarau cu minung tam le tlawm a si lo amah kha ai lawm mi si. Hallelujah. Chungkhar pumhnak kan tuah na he au ka au le bai nan tang lai lo kan ti zei zei si lai an tang chungkhar lo an si ko nan chungkhar nan som lai ti si ko ve tu archaeology hi kan ei na ar cu a pi nih a fale ka he kem na le a le ru an si lio i a khur ning na le a aw chuah kha an thi bia le pakhat te caan zong ah pale ma pale an si lio ning te khan arfi kha a um thiamthiam ko. Archaeology si Yang thlarau taktak kan nei cun mi tlawm te sin aw thum kan tur ko la mi tam mi tlawm kan tur ko la ai bak lo. Leiruk pale nga an si lio khan cawlcangh ning action kha an thin i pakhat te ta zong ah khat te khan pawl cu thiam tuk cawlcang thiam tuk. Cucaah cun Thiang Thlarau hi cu eh kei cu a cawng mi ka si lo cu a co bak a cotu ka si caah si. Hallelujah. Thiang kan nih a cawk lawng cawk mi Thiang Thlarau nih huaha lo mi Thiang Thlarau kan timi zong hi aw a ngai ti ter cu van pe tuah seh ka ka ngan hna le pe thung lo. Thiang Thlarau le kan timi zong hi aw ti lo aw zeitin a pe te la le an pe bak lo le van pe hna cu la bia hal ti pathum ka nei. Thiang Thlarau hi cawn khawh si lo cu. A neitu nih pekmi a si lo lo a aw ngai lo ti ti ti. Fapawi hi cawn in cawn nurse dakhua van soi cawn i pawi kho si lo va neih no ha mal cu a cawng mi ko phan pawi la a cawng lo ko cu lo ve sin ha cu a si. Thiang Thlarau cawn phung si lo. A co co ding tu kha si. Bawi Jesuh nih hal kawl ki ka timi khi tuchan ah fiang tein thei u. Taksa thil kong ah maw Bible nih cu kawl u na hmuh la ki u on na sila hal u pek na sila ti cu tiah vawlei thil khi kha Bible nih khan va tuai ti hlah. Vawlei a siam lio ah hin mifir pa ca zong ah a siammi cu cu. Rul bia mi milem bia mi ca zong ah a siammi si cu. Ai ti tu ngai hi Paul Paul nih Paul a ti tu Pathian bia chim ding tam tuk um le mu. Bai zan le le kan chim pa lai mu. Paul nih Korin khat tal le nga tang le ku ah Jesuh Khrih nih a kan pekmi ruahchannak hi hi vawlei kan nun chung ca lawng hi a si ahcun vawlei cungah zaangfak bik cuk kanmah hi kan si hna. Vawlei cung kan nun chung ca lawng hi Jesuh i a kan khamnak le Jesuh vawlei a rat chan si law rul bia mi rum tuk khi milem bia mi rum tuk kum a dih zan i inn leng an chuahpi ti pei Malaysia lum lio inn chung an lum kha Muslim pawl biaknak zong le an milem biami pawl le biaknak hmanh a ngei lomi nih zan i inn tual i an chiahmi an chuahmi an TV tlang tlang na pei dei hlan ah inn chung na lu kha Tuluk na TV ngan cu masa na cho ram thumnak a kal kho lo a phurham ka lo maw phuphaw chung a lo hi bang cawk na a tang na pei kual le kual ding cu ka ti na sabi ma chim ti te sa ti na ka zai ka ti ka cawk ti se lo mirum ni kum lun a di zan a in leng a chuah lo cu ka bo na ka bo Ma cu a luh tu cu lai kan si cu hallelujah amen Bawipa Jesuh a timi kan si cu a chuah tu cu amen zong a nei lo mi hallelujah zong nei lo mi Pathian zong nei lo mi nan chuah cu Cucaah Jesuh nih a rat chan ka pawl le pep le pawl le pep le Bawi Jesuh Khrih na kan biakmi ruahchannak hi atu vawlei kan nun chung ca lawng hi a si ahcun mi vialte lah zaangfah awk a tlakmi cu kan ram kan si hnga ti. Tlangtul sihmanhsehlaw biatak cu mah hi a si. Jesuh Khrih cu thihnak in a tho ṭhan i kannih zong thihnak in kan tho ṭhan ve lai ti kan hngalh caah Bawi Khrih ah kan i lawm. Hallelujah. Amen. Ruahchannak kan ngei. Cucaah cun Khrihfa ding cu Thiang Thlarau cu Thiang Thlarau na nih cun a ngah lo. Khrihfa na si nemam lo, khoi Khrihfa lawng na si. Khrihfa bak si cu pastor le Khrihfa pa nih biaksaknak ah, mission rianṭuannak ah thawh ding an van tuah khan zeizat dah ka pek lai tinak in cun zeizat dah a herh ti hi a sung deuh. Zeizat dah ka pek lai an ti bal lo. Pathian kha zeizat dah a herh ti tu si. Hallelujah. A herh ning pek tu hi Thiang Thlarau nih cun a kau hlan ding si. Cuacun nan nih cu khoi nih fa nih cun ah pei khoi nih aw cu tan hi kan i lak lo deuh le deuh ti cu. Hmailei tu ah kan i zuam te la deuh ti cu. Nan nih nan Pathian cu hmailei Pathian si cu. Anu nih kan Pathian cu atu Pathian si cu. Hallelujah. Atu Pathian si cu. Hallelujah. Khoi nih fa Pathian cu hmailei si. Khrihfa kan Pathian cu atu si cu. Atu hi Pathian caan, khuairi hi hmailei hi Satan caan. Khuairi fa si hlah u, Khrihfa si. Hallelujah. Khrihfa si awk ding Thiang Thlarau i hrin nan herh cu. Pathian te Thlarau si, Pathian fa taktak sinak cun Thiang Thlarau hrin nan si herh cu. Hallelujah. Cawfa cu caw a si cu. Caw nih a caw sinak in a hrin tikah caw ci a si. Caw nu nih a ṭhang. Arfa zong ar nu nih a ṭhang. Meheh zong meheh nu nih a ṭhang. Tuu zong tuu nu nih a ṭhang. Kannih cu Khrih i a fa kan si. Thiang Thlarau hrinmi kan si caah Khrih lungthin, Khrih nun in a ṭhang ve ding a fadawt kan si. Hallelujah! Vancung member kan si. Hallelujah! Van nun ngeitu kan si. Hallelujah! Pathian in chungkhar ah member tling kan si. Hallelujah! Hi vawlei kan umnak vawlei mi kan si lo. Vawlei van mi kan si. Hallelujah! Hallelujah! Ha. Hakha pa chungah crusade kan tuah le kan tuah le ninga zan a hung phan ha Thaizing kim tu lawng ma cang le bia kan hal cang hna lai. Khuachung ah a pa zong pastor a rak chim i bochan ngaimi a fapa hmanh HPA kan GS a rak ṭuan mi cu le sama cu kan kan khawh lai min chim tiang ka ṭhan ko cang mu. Ka ka nu na kan min chim tong lo tu hi na ka min chim tong lo nang tu khuachung ah kan nu bak Thlarau taksa kan nun a si, na pa chan in na.